Dakemang kni tarie matchotemna ua noksulona roang name ua paksao donga para donggiparang. Cake tariako cha·e nina okamatengana. Dakemna mesokatna man·jaoba cha·anikode mesokatna man·gen mo. Chusrang dakemna, chusrangko gita vlog ka·suana, ka·onangjokode ong·jawa, unigimin mesokatjawa mandekode. Indiba cha·anikode mesokatna man·gen mo. Cake tariengana chingna. Dakemna mijangni tariakoba cha·e re·anga bia, toe nikana. Dakemna ia para donggipa gandan bisongba. Ia kosako building-o donggiparang. Dakemna ian paksa grik dongenga. Da·o chinga re·anggen bisongchi. Bisongba ching selselani sakon mo. Bisong selselanikonba. Dakemna da·o roanggen chinga. Aojok miksujok. Ding·a maikosa Turaba Tura gitan dakangjaengjok ding·an. Da·o re·anggenok. Jawani gipinni cake tarirangba cha·e nina sika. An·tang tariarakoba aratpila. Aojok kni ran·janaha fan chakengaming. Fan-ba simeomeo. Da·on ding·an ching·chetpilengjok. Hai, jabo. Ia angni nogipaming ia ia. An·tang mesokatagenok. Ia paksa grik. Sepangaia, invite ka·gipachina ia. Ding·a, ding·asigen. Ongchi duang name·amba chinga da·o. Nangchiang name·ming. Chola sikna donga anga. Ia chola sikna changgipa angni abitang iba·a. Oe, nang·ni chola sikako mesokatna banga. Ia chola sikna anga chit ra·ba dongaro. Joljolna bisongon da·o napakeming. Ignok ni donomoro. Sigen. Sae. Nono ong·koma. Knide wataengjok ding·ana. Chusrang dake inan aganatengjok, chusrang dake inata cha·jokode ini. Ia, nigamatna ian paksa grik cholia. Ba aro bachisa ua kitchen gitasa. Room nape nijoljolataengjok. O, babu. Ia gita chingko nigamatenga bia. Iwa chingni para donggipa. An·senga. Paktangtang ian. Paktangtang nigamatna altua. Ian sepangaia, nikatringaia. Kelki gita golpoataenga bimingba. Ding·ara maikosa ia. Sigen. Sokbajok fan chakchengnajokmo. Mandekode mesokatjawa na·songna. Cha·aniko mesokatgen tango. Ia. Sepanggrik, paksagrik. Sal napaengjok andalan. Malo naimna fan-ne ma kniba ra·nangaijok, subangaijok. Andalaengjok. Bagija dongan. Angko rimjolibajokna. Bia an·senga room niwatna nameming. Room bang·a, room brirang. Room dokrangkon de, kitchen-rangmande. Aha. Room baksa grik ian. Ianode pararara mo dal·a bang·a para on·gipa. Dongnaha dongna, tangkaha tangka, tangka bang·gipade nok namaoba dongna man·a. Tangka dongjaiha. Ka·sinangkalengjok, nangkalengjok. Nono ong·koma, jeri ma·gipako. Ia, chingna cake tariana cha·e niaigenok. Cha·ani bang·pret de. Cake-ba togen da·ning. Silajok colour-rangba. Gipinni, oe, tarina changanaba da·ning. Order-rangnaba tariana, biaba. Gipinni tariakoba cha·e nina sika, an·tang tariakode aratpila. Demna ia, longen togenok. Biscuit-ra an·tang tariama? Biscuit ong·ja? O. Ia se biscuit-ba iara. Cookies-ba. O, nokmaha silaha ga·suaha. Ibabo? Mesokjaba? Kenangjoa. Gipinni tariakoba cha·e niengjok toa. Jani tariakon tobate nikbebea. An·tang tariode peka, lekin cha·naba sikja, toakoba taste-koba uijaro. Sakgipinni tariakode toe nika daka nokro. Tobebejokba. Nokona sokbajokode ding·a. Ding·bru, ding·bru. Maiko agangen ding·an. Ding·a, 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 mi cha·gnok jingade, da·ode, sokbaiming, mo. Cha·ani cha·datiba, sokbajok. Uf, ding·ajok, kosakchi, abitangrangchi doangjok, icha neng·takdate, re·bapiljok, nokona sokbajok, da·ode ding·taijok, chola sikna donbataia, siknagiparangde aganataiba angni cholako, mijarango sile nika nika natgiparangna aganatenga. Aya, babu ding·a. Sigenma babu. Kniba ra·jokming gilipa ra·angna wala ding·a nokmaingjok. Da·o mi cha·gnok. Ichiba na·tokan song·anigimin cha·baja da·sio cha·ani cha·anga nokka aro ia noksolo da·sio. Cake tariako cha·anggipa nokka i dongenga. Imna cha·baja da·o cha·gnok. Mai baji ong·jok babu? Cha·akode mesokatjanok video-ba. Chingaba na·tok song·ana. Anga song·ja neng·tak man·enga. Mai baji mobile nigipa? Ha babu? 8:56, 8 baji, 9 baji ong·na mihajok. Oh. Andala ia light pap, andala imna ianoba andala. Video ka·oba. Andale man·aia sile man·ja. Dikimna video-ba ianon bon·ataignok. Da·si iangi iba bilasajok. Aion noksulona iangiba abitangrangchi iangjok, abitangba inona ibajokna angni abiba. Dikimna bisongchi iangjok, anga chola tona. Tonade nangja, dakoba ra·ange donaijok, iangaijok. Dogatangkujani, ibaoniba iangkujani minaha. Changsaba iangkujaniming. Da·ode, sokba plasajok 9 baji ong·engjokna. Dikimna video-ba ianon bon·ataignok, mi cha·gnok, mi cha·kode mesokatjajokka da·alde. Dikimna, knalo kni taritaina nanggen. Dikimna, video-de ianon bon·aignok, nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Andalaan.